بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne sapit lor khuluq, karakter de Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadith 349, Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alayhi raporte, حدثنا أحمد بن عبدة الضبي، حدثنا فضيل بن عياض. Fudail ibn Iyad, enn parmi bann gran oulama, parmi bann tabi'in, se sheikh, profeser de Imam Ash-Shafi'i, rahmatullahi alayhi. عن منصور، عن زهري، عن عروة، عن عائشة رضي الله عنها قالت، alor Ummul Mu'minin, Sayyidatuna Aisha, radiyallahu anha, li dir, ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة، ouswa nou kapav dir مظلمة، ظلمها قط. Li dir, zame mo finn trouv Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pran vanzans, reponn a enn muzlima, savedir enn linzistis, ظلمها قط, enn linzistis ki dimoun finn fer avek li, enn ditor ki dimoun finn fer li. E la, li spesifie muzlima, savedir enn kiksoz ki sorti andeor kad mem, savedir linzistis total, kareman, ki finn fer anver Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn pran vanzans lor la, kan il s'agit de so prop personn. Savedir dimoun finn atak li fizikman, finn vers so disan, finn fer li ditor. Dimoun finn atak li dan lokilt. Dimoun finn, enn fason dir, kouma nou dir dan nou langaz, finn fer longanis avek li. Dimoun finn atak li dan so loner. Dimoun finn met tas lor li, finn met, pa enn fos sarz, biensir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, personn pa pou kapav met tas lor li. Me zot dir li majnoun, zot dir li, li posede, tousala. Zot dir swadizan li fer mazi, ainsi de suite. Dimoun finn atak bann dimoun ki otour li. Dimoun finn fer linzistis an se ki konsern so bann dibien. E dimoun finn fer linzistis anver li dan boukou, boukou fason. Me selman zame li finn pran vanzans personel. Alor, nou ena enormeman lexanp dan sira. Me selman li pardone, ya'fu. Ki kalite pardone? Ya'fu. Savedir li pardone e nou pa rekoz sa ankor. Ti ena, par exanp, Dhul Khuwaisira, ki diboute, li dir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer partaz, li dir, إن هذه لقسمة ما أريد بها وجه الله تعالى، وجه الله تعالى. Li dir, sa, se enn partaz ki to'nn fer, to pa ti pe rod Allah so satisfaksion ladan. Li servi sa kalite parol la pou blam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an piblik. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa fer sa dapre lazistis pou Allah, be kisannla ki pou fer sa? Alor sa dimoun la inn blam li ki li'nn fer linzistis dan partaz. Me selman, li pa'nn dir dimoun, bann sahaba finn leve pou pran sanksion deswit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn anpes zot. E li'nn donn dimoun la seki dimoun la pe kler. Parski li'nn atak li direkteman, sallallahu alayhi wa sallam. Nou pou trouve, mo ti deza rakonte. Sa dimoun la mem ki so bann swiver mem ki vinn seki nou apel Khawarij, azordi bann extremis, ki fer boukou dezord dan Leta Islamik. Lot lexanp ankor, nou ena enn Arabi, enn Bedwin, nou kone zot pa tro ena ledikasion. Alor li, li'nn vini, li'nn trap, ti ena enn latwal otour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, posibleman so rida, li trap li, ki ti pas otour so likou, li'nn trape, li'nn rise for avek violans. Sa finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimal dan so likou. E dimoun la, li pa finn dir sorry, pa dedomaze, nanye. Kifer li'nn trape, li'nn rise koumsa, li osi parey, li pe claim ki li pa finn fer partaz kouma bizin. Li dir, إنك لا تعطيني من مالك ولا من مال أبيك. Li dir, sa larzan ki to pe done la, pa to larzan, pa larzan to papa sa. An dot mo, li pe rod dir ki larzan Leta Islamik, Baytul Mal, sa tou dimoun sipoze gagne. Alor, azordi osi nou tande sa bann kalite koze la. Pa sot dan so pos sa. Alor, sa kalite koze la, li servi pou blam Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, an retour, ki li finn fer? Li finn riye. Li finn riye, li finn donn dimoun la seki dimoun la pe claim, li fer li ale. Tousala, seki nou apel mu'allafati qulubuhum. Savedir, li finn fer bann zafer ki finalman li finn gagn bann dimoun zot leker. Ti kapav sa ler la. Ou kone konbien lider Dimoun ki ena enn tigit lotorite, pa bizin kalite lider, kouma li ena enn tigit lotorite, enn dimoun, enn size, enn subordinate, vinn challenge sa lotorite la. Ou gete ki kalite move sorti, ki kalite larogans sorti. An, avek mwa ki li koz koumsa la, li pa konn so plas, avek mwa ki li pou koz koumsa, li pa kone kisannla mo ete, pran sanksion kont li. Ena dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kapav pran sanksion la, pa vre? Ena dimoun vremem li kapav pran sanksion. Deswit li pran sanksion. Ena fer li. Ena zot mem pa kapav pran sanksion. Pena prerogativ, pena okenn provizion pou zot pran sanksion la. Me selman zot pou pran sanksion la. Kasiet, kasiet, zot pou manz dimoun la. Hein? Zot, kouma dir, pou gard enn grudge kont sa dimoun la, pou pous vanzans, ou trouve, mem apre inpe letan, ou trouve vanzans la inn pran. Hein, rapel ti dir tel zafer enn zour, lerla pou rapel. Malerezman, parmi mousalman ena sa zordi. Enn zour li ti dir mwa enn parol, mo gard sa parol la. Get azordi linn gagn. Ou trouve la? Sa grudge la, sa vanzans la, sa move santiman la reste. Tousala ki ete sa larogans sa. Dimoun la, li donn li tro boukou grander. Li pa aksepte ki dimoun, ena fwa, enn dimoun limem, pena, li pa vinn insilte, nanye, zis li montre ki li pa dakor, li montre enn lopinion diferan. Parski sannla la ena lotorite, lot la la pena lotorite, alor li santi li, kouma dir, inn atak li, kouma dir, inn bat li, kouma dir, ki'nn fer avek li, la li pou bizin pous vanzans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn montre nou isi. Pourtan, li pa ti bizin fer nanye, sahaba inn trap lepe. Sahaba akote li, inn fini degenn lepe. Li nek ena pou donn enn signal. E personn pa ti pou kapav dir nanye. Nou, lexanp ki nou'nn gagne yer. Si bann sahaba ti sot likou sa dimoun la, Dhul Khuwaisira la, bann sahaba sot so likou, ki arive? Personn. Okontrer, nou ti pou dir, be, linn bien merite. Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn servi sazes. Bon, enn, li montre nou so karakter, seki nou pe aprann azordi la. Me plis ki sa, nou pou trouve ki ena boukou, enormeman sazes deryer. Kan linn fer sa, ki finn arive? E kan linn fer sa, ki bann problem ki li finn evite? Kan li finn montre indilzans, kan li finn montre ki li pa pous vanzans par limem. E bann sahaba radiyallahu anhum, zot osi, zot inn montre nou lexanp. Nou ena lexanp de Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kan dimoun ti pe fer jihad, linn fini gagn le desi lor so ladverser, li zis ena pou donn, kouma nou dir, le coup de grâce, dimoun la kraz dan so figir, la li aret anplas. Ki dimoun la ki fer? Li dir, parski tou sa letan la, mo ti pe lager akoz Allah, pa akoz mwa. Me la, dimoun la, sa vinn personel la. Kan li kraz dan mo figir, tansion, mo al fer kiksoz, mo al donn li enn kou, akoz enn santiman ki ladan inn melanze avek lefet ki li finn kraz lor mwa, be les mwa donn li so zafer. Donk, sa montre nou, nou fer zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou kontan zis pou Allah, nou ankoler zis pou Allah. Si ena vanzans pou pran, nou pran zis pou Allah. Me vanzans personel, pena plas dan Lislam. Ena lazistis. Enn dimoun inn fer mwa tel ditor, mo claim tel zafer. Enn dimoun inn pran tel zafer, mo pran. Nou aprann sa. Hein? Lazistis, ey pou ey, dan pou dan. Me selman, nou remansione ankor ki nou din, li montre nou Koran avek lexanp Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba, se ki, fa'fu wasfahu. Les ale, pardone, pa kas latet. Sa li pli bon. Ajruhu ala Allah, hein, inda Allah. Sa, so, selwi ki fer sa, alor Allah pou donn li enn rekonpans spesial. Sa nou din montre nou. Vanzans pena. Malerezman, zordi, nou ena enn kiltir ki inn pran vanzans, inn met li dan papie kado, inn ekrir li an lor, inn met li la, ena mem bann expresion ki inn fer lor lavanzans, ena boukou bann zistwar, zanfan mem gagn rakont zistwar, ena vanzans ladan. Bann fim ki dimoun gete ranpli avek vanzans. Finalman, sa zafer vanzans la finn vinn kan zanfan pe grandi, kan dimoun la pe grandi, pe evolie dan sosiete, lavanzans inn vinn enn santiman, ena pou sertin, linn vinn mem enn prinsip ki akseptab, ki normal. Se pa sa ki nou din montre. Nou din montre nou lazistis, nou din montre nou ihsan, e nou din montre nou ki nou pardone otan ki kapav. Me nou pa azir lor bann zafer personel. Alor, nou gagn lexanp de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou sabr, pran pasians avek dimoun. Hilm, montre nou indilzan avek bann dimoun. Al-ihtimal, ihtimal ki vedir, ihtimal vedir donn, ouver laport a bann posibilite. Par exanp, enn frer an Islam, enn ser an Islam, inn dir mwa enn move parol, ouswa inn mal azir, ouswa ti bizin fer kiksoz ki li pa'nn fer, ouswa inn mank enn parol, ouswa ninport ki zafer ki nou pa kontan, ki dezagreab, ki port prezidis. Nou din ki montre nou, sirtou nou pou trouve bann mashayikh dan tasawwuf, zot montre nou sa. Avan ki ou pans move, rod enn ihtimal, rod enn rezon. Nou kone kapav tel zafer, akoz sa li'nn fer sa. Rod enn rezon pou dedwann li. Non, me kapav li pa ti kone, kapav ti dan tel sitiasion. Rod enn sitiasion, kapav ena bann eleman ki mo pa kone ladan. Ena sertin bann gran oulama parmi bann mashayikh dan tasawwuf, zot dir, e sa zot pous li a lextrem, zot dir, rod 40 rezon pou ou frer. Ou frer fer enn ditor, rod 40 rezon, ihtimal. Non, kapav sa, kapav sa. Ou pa reysi trouv enn, rod enn deziem. Ou pa reysi trouv enn deziem, rod enn trwaziem. Kapav li'nn fer tel ditor akoz tel rezon, kapav. Ariv 40, ou pa'nn trouve, lerla, koumans blam oumem. Ki kalite dimoun mo ete mwa? Mo frer inn fer enn zafer, mo frer an Islam inn fer enn zafer. Mo pa finn kapav trouv enn rezon pou dedwann li. Mo pa finn kapav trouv enn rezon pou mo pa pans move lor li. Ki kalite dimoun mo ete mwa? Sa se bann, mo pe dir enn lextrem la, sa se bann prinsip ki bann oulama dan tasawwuf ansegn nou. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou sa mantalite la. Se enn zafer ki difisil, hein, li dimann sabr, li dimann sabar sa. Se enn zafer ki bien difisil pou mo rakont la, sa koumsa li fasil, me kan sa sitiasion la inn vini, li vinn konplike, li vinn difisil, nou bann santiman melanze ladan, nou bizin lager kont noumem la, pou nou kapav grasie sa frer la, sa ser la. Nou bizin lager kont noumem la, parski nou ena bann santiman dan nou ki, ena fwa kan nou get bann santiman la, nou mem nou etone, nou dir, "E mwa mem sa, ena enn mons dan mwa." Donk, li dimann sabar, li dimann mujahada. Donk, li kontigne, Aisha radiyallahu anha kontigne, li dir, "Ma lam yuntahaku min maharimillahi shay." Osi lontan, donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa pran vanzans, kiksoz kont li, osi lontan ki ladan pena Allah subhanahu wa ta'ala so kiksoz ki finn viole. Savedir ki li pa pe transgres Allah so lalwa. E bann oulama dir nou, li extend, li inklir osi ladan drwa de bann dimoun, drwa de Allah so bann banda. Donk, Allah so drwa avek Allah so bann banda, zot drwa pa'nn leze ladan. Dimoun la inn fer mwa ditor, ok, mo pran li lor mwa, mo pardone, ok. Me selman, kan ditor la inn fer vizavi Allah so din, inn fer kont Allah, dimoun pa pou kapav fer ditor Allah, me selman nou pe konpran ki nou pe dir. Ouswa pe fer linzistis anver lezot dimoun. Lerla non, lerla mo pa kapav res trankil. Lerla, si mo pou res trankil, ki pou arive, li pou vinn enn febles. Si mo pou res trankil, li pou vinn enn sign de febles, sirtou si mo ena enn pozision dotorite. Nou pran lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan il s'agit bann ditor ki fer ar li, li pa zis res trankil, me okontrer, li reponn par lebien. Me kan bann ditor pe fer, linzistis pe fer lor dimoun, kan linzistis pe fer kont din Allah, lerla li koze, parski si li pa koze la, li pa pou fer so tabligh, kouma nou dir. Donk, toultan li finn voice out. Par exanp, kan sa madam Makhzoumiya la ti kokin, bizin sot so lame, bann la pe vinn met enn koze pou koumadir fer li sape, ki li dir? Si mo tifi Fatima ti kokin, mo mem mo ti pou sot so lame. Donk, li speak out, parski ena Allah so lalwa ki pe viole la, inn kokin, se enn gran, gran pese, e anmemtan, bann dimoun pe fer bann magouy pou fer koripsion dan lasosiete. Donk la, li'nn diboute, kouma nou trouve dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan zot trouv enn munkar, enn kiksoz ki pa bon, falyughayyirhu biyadih, ki li sanz li avek so lame. Si ou kapav sanz kiksoz avek ou lame, ou sanz li. Sinon, ki ou sanz li avek, wa bilisanih, bilisanih vedir avek so lalang, sinon, omwin li deteste li dan so leker, parski sa se ad'aful iman, se pli tipti degre iman sa. Donk, osi lontan ki Allah subhanahu wa ta'ala, so bann limit pa pe transgrese e pa pe fer linzistis anver Allah subhanahu wa ta'ala, so bann banda. Nou kontigne. Alor, فإذا انتهك من محارم الله شيء كان من أشدهم في ذلك غضبا. E kan Allah so bann maharim, maharim, se pliriel de mahruma, ki vedir enn kiksoz ki haram, savedir Allah so limit ki bizin pa transgrese, ki bizin pa depase. Kan ena bann kiksoz ki haram pe fer, kan Allah so limit pe viole, alor, كان من أشدهم في ذلك غضبا. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn pli dir parmi bann dimoun an term koler. La, li an koler. akoz Allah subhanahu wa ta'ala li ankoler. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe ankoler. Nou trouve kan li ankoler, so vizaz, so figir sanze, hein, so kouler, li vinn inpe rouz, ena bann sign ki li fer avek so lame, tousala. Donk, nou fini kone li ankoler. Kan li ankoler, se pa akoz li, se pa akoz dimoun inn fer li ditor, me se kan Allah subhanahu wa ta'ala, so bann maharim finn transgrese. Kan pe fer linzistis anver dimoun, lerla limem li vinn pli dir ankor. E kan bizin trap zarm, li trap zarm, kouma nou finn trouve. Donk, komie jihad li finn fer, limem komie zarm li ti ena? Akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa'nn gard zarm pou defann li, ouswa pou pous vanzans pou li, kouma boukou bann monarsi, kouma boukou bann leaders fer. Non, tousala, se fi sabilillah, pou Allah, akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith kontigne, وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن مأثما. E kan, la nou trouv enn prinsip inportan dan din, ninport kan li gagn pou swazir ant de kiksoz, alor toultan li swazir seki pli fasil. أيسرهما, seki pli fasil ant le de. Biensir, ما لم يكن مأثما, osi lontan ki seki fasil la pena pese ladan. Alor, enn prinsip inportan dan din, kan nou gagn opsion ant de kiksoz, toulede halal, toulede mubah, pena nanye ladan ki haram ouswa ki makrouh, alor nou swazir seki pli fasil. La, bann oulama dir nou bann kiksoz dounia, bann kiksoz douniawi. Parski si ena din ladan, lerla definitivman din la pou vinn pli bon. Si par exanp, mo gagn pou swazir ant enn kiksoz douniawi avek enn kiksoz din, definitivman mo swazir din. Definitivman, mo swazir din. Mo gagn opsion pou kontign normal, ouswa pou fer enn ti zefor, pou fer enn ti travay din anplis, pou fer enn bon travay, pou fer enn sadaqa. Definitivman, mo fer bon travay la, si mo kapav. Me kan mo gagn pou swazir ant de kiksoz dounia, toulede parey, lerla mo swazir seki pli fasil. Si ena enn ladan ki ena plis verti, lerla li rekomande pou mo swazir seki plis verti. Toulede dounia, toulede pli fasil, me enn ladan ena plis verti, alor mo swazir seki plis verti. Me si toulede parey, alor mo swazir seki pli fasil. Pli fasil pou mwa, pli fasil pou lezot dimoun, sirtou pou lezot dimoun, napa fer zafer vinn difisil pou dimoun. Ena dimoun panse, pli li vinn relizie, pli li bizin met difikilte. Ena dimoun, zot ena sa move konsepsion la, move edikasion. Alor, li fer de kiksoz. Ouswa dimoun la, li sove depi din, parski li panse dan so latet, din se difikilte, din se problem, din se swazir toultan seki difisil. Alor, li sove. Li sove depi din. Ou trouv li pa pratike. Ouswa enn deziem, li, li desid pou pratike, alor toultan li pou pran opsion ki pli difisil la mem. Parski li, dan so latet, din vedir difisil. Finalman, li rann so lavi difisil e li rann lavi bann dimoun otour li difisil. Imazinn enn per de fami pe fer sa. Ki difikilte li met dan so fami? Alor, toultan nou rod bann zafer ki fasil. Par exanp, ou'nn leve gramatin, ou pe bizin begne. Zordi Jouma, dizon, ena dimoun avan li al travay, li fini fer rousal. Ou ena delo so, ou ena delo fre. Ou swazir delo so, pena okenn problem ladan. Ou swazir delo so. Donk, seki pli fasil, seki pli bon pou ou. Enn lexanp, ou ena pou asiz de plas. Enn la koumsa, enn la koumsa. Sannla la, li pa konfortab, lot la la, li konfortab. Swazir seki pli konfortab la. Aster la, ladan kot nou met seki nou apel al-wara. Wara, ki vedir? Nou'nn aprann wara, se taqwa dan so form enn tigit pli pouse, hein, si mo explik pli sinpleman. Savedir, wara vedir nou kit bann kiksoz ki halal, nou per atansion nou al tom dan haram. Hein, haram, li la, li la kler, me selman, ena bann, mo pa tro kontan koste avek haram. Tansion mo al tonbe par per, sa mem ki nou apel wara. Alor, kan mo pou fer sa, mo pou kit bann kiksoz ki halal. Sa mo swa sa. Alor, wara, mo pa kapav inpoz li lor dimoun. Mo kapav rekomann dimoun, mo kapav konsey dimoun, mo kapav fer ledikasion dimoun. Mo pa kapav inpoz li lor dimoun. Wara, mo fer li pou mwa. Par exanp, dimann enn dimoun, enn alim, dizon, poz li kestion, eski tel kiksoz halal? Tel kiksoz la, ena diskision lor la. Alor, alim la kone li ki kiksoz la halal, me selman, vomie evite. Right? Li pa pou dir dimoun la pa fer. Li pou dir dimoun la, li halal, li. Parski li pou bizin aplik fiqh ladan. Fiqh dir ki li halal. Ou pa gagn drwa dir ki li pa halal. Donk, alim pou dir, wi, li halal. Selman kan ou get alim, zame li fer sa, li. Zame li fer. Kifer? Parski li, li pran so prekosion. Li, li ena wara. Li, li res lwin. Bon, li pa fer lekontrer, kouma malerezman ena boukou fer. Li dir dimoun sa haram, selman ou trouv li pe fer li. Konpran? Donk, Sa apel wara. Wara, se enn lot zafer. Li pa pe vinn dan sa prinsip la, la. Hein? La, nou ena de kiksoz ki halal, ki parey, donk la, nou swazir seki pli fasil. Donk, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yassiru wa la tu'assiru." Fer bann zafer fasil, napa fer bann zafer vinn difisil, napa konplik lavi. E nou pou trouve ki boukou bann problem arive kan bann dimoun konplik zot lavi par mank planning, par mank lintelizans, par mank linformasion. Ena fwa nou trouve dan bann organizasion konplik lavi, ena fwa nou trouve dan bann koup, bann dimoun konplik lavi, alor ki zot ti pou telman pli ere si zot ti res sinp, si zot ti adopte sa prinsip ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou la. Swazir bann opsion pli fasil, biensir, osi lontan ki li res dan domenn halal. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sabar, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Li donn nou sa kalite, sa grander dam, sa kalite iman, sa kalite lefe iman la, ki nou vinn bann dimoun ki nou pa pous vanzans lor noumem. Ki Allah donn nou hilm, lindilzans. Ki Allah donn nou hikmat pou ki nou azir lor bann lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki nou vinn enn mwayin pou repann lalimier avek bann dimoun, pou fer bann zafer vinn fasil avek bann dimoun, me nou pa vinn bann eleman pou fer difikilte lor dimoun, pou repous dimoun. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver nou, li gid bann lezot e li repann lalimier de Lislam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.